Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi ining minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018 as in man ang man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Tamang oras, iguana kita nin 35 minutos, makalis ang alas 9 oras kan Kasureco 2. Masunod na. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296
DWNX-AM, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang satuyang kooperatiba sa radyo. Sarong regular na programa kan Kasurekados na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasurekados sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan manayamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang serbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanluran. Kasurekados, Mga kasama maray na pagkaaga giraray sa Indugabos. Hindi na po kita sa programa kan Kasurekados, regular na naantabayanan. Kada aldaw nin Biyernes, siyempre, yaw po dyan ang gabos na mga Kahit pa lakdang na ginibo po kan Kasurekados, gabos na mga programa, plans and programs. sipat Pagi po kan bitbit mga kanakawan kan management and staff, kan Junta Direktiba kan Kasurekados sa pagi po, kan sa indang spokesman. ang Siyempre, anytime mga kaibahan ta po, ang Public Information Officer kan Kasurekados, si Sir Renier Pupa Bukay. Para mentras, ako po si Radyoman Manny Basa. Lalo din tingal niyaon si Radyoman Ray Gomez. Pasensya na kang boses ta. Nauulian pa sana. hatid sa Mga kasama, ilalaog ta po ang Kasurekados. Niyaon dyan, si Senyor Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. Yan, good morning, Radyoman Manny. Asin sa gabos po na nag-aantabay ngunya na pagkaaga sa programa po kan Kasurekados, ang satong kooperatiba sa radyo. Magaribalan po kita sa laog ning sarong oras. Ano po, mapag-urulayan po ang manunungon po sa mga kalakawan. Asin iba pa pong mga updates kan sa tuyang kooperatiba kan Kasurekados sa gabos pong mga member consumer owners kan Kasurekados. Correct. Yan. Dakulon kitang updates tabi Radyoman Manny, lalong-lalo na ngunyan bagang si Manang ini dawa summer season, talagang inagihan kita ning route ng panahon. Baha. Pambihira. Pero ang karahayan ta, kumbaga, number one manggirare is security sa good. Ang negative garo itong saro tapong pasilidad diyan sa Concepcion, naabot ng tubig. Opo. Iyo po iyan si Saro sa update na po unyan na kung saan po itong sa tuyang 20 MBA hindi po sa Villa Concepcion, nagkaigo kita ng emergency shutdown. Ano po, ang nakaagi po yan ng April 12, 2023. Ano po, pasado po mga alas 6 ng
banggi po ito si pag decision po kang sa tuyang board kang management and technical department ng Kasureco 2 na i-shutdown po muna itong sarong SF6 sarong 20 MBA Disabilia Concepcion maliban po dyan tabi Radyoman Mani igwamang kitang mga lugar na naka-isolate sa ngunyan si pinaka-latest po na updates kay ni igwa po kita ning duwa na lang na natatada abali tulo abali po itong outside Naga City ining sa may zone 4 kang Barangay de Losario zone 4 Barangay de Losario kang Banwaan kang Milaor yun po yan siguro mga more or less mga 30 household connection po ang mayo pa ng kuryente dyan sa may Milaor ninuli po halangkaw pa po ang tubig baha and si nagahalat man po ning supply kang kuryente dyan sa may Vilmar Homes Barangay Kalawag Naga City and barangay ining sa may Clupa kang Barangay Kalawag man po Giraray sa ngunyan po bali may mga assessment kitang ginibo kayo kan nakaaging aldaw hanggang Subangi pero di pa po talaga kayang pabulusan ng kuryente o supplyan ng kuryente ini pong duwang lugar pong iniining sa may Vilmar Homes and Clupa pero may mga nagre-request na po sa Kasureco 2 may mga naipaabot na po sa Satuya na mayo naman po daning tubig baha ining Clupa sa kaning Vilmar Homes pero base po naman sa actual inspection po kan sa ang technical department kang crew kang Kasureco 2 may mga portion pa po na halangkaw pa po ang tubig kaya iyo po yan si ginigibo po ngunyan kan sa tuyang servicing crew na malibot na naman po naman actual inspection may mga portion talaga na may naning tubig pero igwa man pong portion na inaabot pa itong sa endang laog kang harong sa luwas kang harong igwa pa man po giraray ning tubig baha may mga siguro duman sa portion na hababa ang level kang daga o kinamumugtakan kan sa endang harong kaya may tubig pa lahat-halaton lang po mga di po kita magmadali inuhuli ta ang ginigibo po kan sa tuyang kooperatiba once na mag-energize po kita kayan kaya po tang masiguro na mayo pong maaksidente o magkaigwa ng pagkakakuryente ang mga residente niya po dyan sa may Clupa and Vilmar Homes subdivision. Pareho man po kaya niya sa may Milaor sa may Zone 4 po kan Del Rosario. Yan. Alat-halat lang po kita baka ngunyan na maghapon na init mainit naman po ang panahon may energize na po ining mga natatadatang mga naka-isolate pa po niyan ng mga lugar po. Okay. So katakod kayan ang mga lugar pa na mayo pa ning kuryente and arin po si naibalik na tabi kasamang Rener. Opo, hindi sa Naga City igwa kitang nasa shampoo yan na naka-priority ta na kaipuhan i-isolate once pong maglangkaw po ang tubig baha. Mga na-identify naman po ni Kasureco 2 araw po kayo sa may Sitio California yan part kang Doña Clara Magtuto Compound San Antonio Sitio San Antonio Concepcion Pequeña sa may Green Acres po and Villa Karangahan Clupa Jade Street Calawag and Sister Therese kung mapapansin po nindo mayo po si Mabolo si Barangay Mabolo Naga City na kung sa Iligwaman po dyan hindi sa may pababa sa may Pagdaikon Mabolo saro po yan na itutukar tara at yan tabi Radyoman Mani kung tano po tamayo igdi sa na-isolate ang areas na talagang noted taman na baba po talaga ang lugar na ini kaya po anta pong ipasiguro o i-isolate po ang lugar once pong maglangkaw ang tubig o isolate po ang supply kang kuryente pag may mga kalamidad tabi Radyoman Mani. Sa ngunyan po out of 9 na mga lugar pong na-isolate pinunduta si supply kang kuryente may duwa na lang kita inalang Clupa sa Vilmar Homes yan. Okay. Outside Naga City man
Dakol po kita sa Milaor, aram tamambaga ang Milaor, talagang low-lying areas po yan. Kumbaga yan ang pinakahuring bagsakan kang tubig, tabi, Radyoman Manin. Igo po kitang Zone 5 kang may Katmon Milaor, Baliwag Viejo kang Minalabak, Zone 4 kang Balagbag Milaor, Lordilis, yan, Tarusanan Milaor. Ini sa may Zone 1, Zone 2, Zone 5, Zone 7 kang Del Rosario Milaor. Sa may barangay po San Miguel, sa may barangay kang San Miguel, Milaor man po girarayan, Alimbuyog, ining sa may Dike, sa may Burong-Burungan Minilabak, Bagumbong, yan, Takban and Malitbog Minilabak. Yan po mga lugar na yan, iyo po yan si Tigpundo naman di supply kang kuryente dahil sa halangkaw ng tubig baha. Outside Naga City po yan, Milaor and Minilabak. Sa may portion man kang pili, gawa mo po kitang in-isolate dyan, pero may mga portion man lang, mga sitios and say upland barangays, kang pili, naka-isolate man po ito, ninhuli po may mga nagtama man pong sanga kang kahoy, and may nabagsakan po na linya kang kuryente kaya may mga palapakan yun. Sa Kanaman, guwamang kitang mga reported na may naputol kitang kable pero napakaray tamang po tulos yan. Lalong-lalo na duman sa may balyo kang salog, tabi, Radyoman man. And sa Bumbon, Calabanga, may mga tig-isolate man kita pero naibalik naman po tulos si kuryente. Dahil mabilis man po maghupa si tubig baha. And sa Siruma and Tinambak, guwamang po kitang mga lugar na narespondihan na nagkagawa po ng problema ang supply kang kuryente. Yan, halat-halat po kita, lalong-lalo na po ining sa may Clupa and sa may Milaor and Vilmar Homes. Anytime po, once na mag-clear na po ang satuyang servicing crew and technical, mabalik po ang sa inyong supply ng kuryente. Okay, balikan ta po ining sa may Mabolo, tabi Radyoman Maning. Bali, nag-try po si Casureco 2 na mag-inspection during po kayo itong kasagsagi kang uran and mahalangkaw po naglalangkaw na si tubig. Ilang igo po kitang nakaulay duman, sabi ko nga kung nakuapo ko si Pangaran mas maray sa rong barangay official and may kaibang ning barangay Tanoy, na dahil po dahil nagtugot na i-isolate ining lugar. Pero sabi ko sa masunod, Casureco na po ang mabuot kung kayo po i-isolate o dai ang sarong lugar o isolate o pundohon ang supply kang kuryente. Sa mayor kayong priority taigdi prioridad ta is safety kang sa tuyang mga member consumer owners. Kung ano man po ang mangyari dyan na nagkaigo po ng aksidente dito man inahagad na may nagsakripisyo ng buhay, normalmente po ang sa tuyang kooperatiba ang babasulon permi, tabi Radyoman man. Kaya ito pong mga opisyalis, mga LGU barangay, once po mag-decide po si Casureco itong ma-isolate po kami kan sa indong barangay o portion kang barangay, automatic na po yan isa-shutdown ang kuryente. Dawa po may mga pagkontra dahil igwaman po kayong mga member consumer owners na nag-aapod sa muya na pundoho na ang supply kang kuryente. Pag abot mo duman sa lugar, may nagkokontra dahil po dapon doon ang supply kang kuryente. Base sa assessment kami na po ang ma-determine kung kayo po ang i-shutdown o dahil ang sarong lugar o kung doon ang supply kang kuryente. Lalong-lalo na kung may route ng panahon kung halangkaw na po ang tubig baha. Correct. May puder ka mo kayan, tabi, kasamang Rener. Kundi ang Casureco, grabe ang konsiderasyon. Tabi, kasamang Rener. Kaya maray na yan, na-warningan. Maski magkontrasinda kung kinakaipuan asin public safety ang number one na pagkukonsiderar, ay din na po ka para igo lang digde singit lang hali po ki Parikoy, pakihapot lang biglang nawara kuryente lugar kan Surabilla ngunyan. Baka thank you ma-alerta an inspection team kan Casureco 2 special concern ngunyan na pagkaaga igwaman sa Rebella po Radyoman Mani kabali po yan kabali so naka-schedule ngunyan 8 AM to 6 PM po
Feeder Okay. 56 ang Villa Sorabella, Tabi Radyo. Igo padigdi, good morning. Wara naman pong kuryente digdi sa Kararayan subagong 8 AM. Hali po ki Kararayan, Ma'am Shoni Pernal. San Rafael, makuata po ko takon sa ina lugar. Ano po, sa Kararayan po kaya, dua po ang nagsusupply dyan, feeder 13 and feeder 51. Iyo, Kung sa NC specific na location, Tabi Radyoan Manik ang mayong kuryente. Correct. Kung nasa feeder 51 ang nagsusupply sa Indang Harong, kabali po siya sa 8 AM to 6 PM muna. Na-schedule po yan na power interruption. so tama-tama 8 AM. Siyerto, kabali sinday. Nagpuon alas 8. Yes po. Pero pakita o manggiraray, Ma'am Shoni Bernal, ang sa indong exact location. Tabi, kasamang rin na pigsingita na. Nag-aarong tabay sindang yan. Okay, sige po. Latalaton ta kung anong address po ni Ma'am Shoni. Ngunyan po, balikan ta giraray itong pag-shutdown ta po ang feeder 13 and feeder 18. Napagdesisyonan po ang sa tuyang mga engineers, kabali na po ang sa tuyang management and board kang Kasureco 2, na pundohon po muna ang supply kang kuryente hindi sa may poon Concepcion Pequeña, maagi po hindi sa may magsaysay hanggang pong portion kang sentro kang Naga City. Yun po yan sinag-supplyan ka ining duwang feeders in 13 saka 18. For the first time po na mangyari na nagkaigo kita ng shutdown kang sa tuyang power substation o power transformer hindi sa Villa Concepcion, na ang rason po si paglangkaw kang tubig baha. Ang power substation mi po hindi sa Villa Concepcion, nasa loob po mismo yan kang subdivision, Tabi Radyoan Mani. Alangkaw po ang lugar, secure po ang facilities ta dyan. Gusto sabihon, ini pong paglangkaw ka ining tubig baha. Ngunyan lang po ini nangyari and nag-decide po ang satuyang kooperatiba, ang Kasureco 2, na i-shutdown na po for security reason or for safety purposes kan sa tuyang dakulang equipment ining 20 MVA ta na power transformer. Bali, di po sa Villa Concepcion, iga po dyan yung duwang 20 MVA. Nag-abiso kita, prior po kita mang-shutdown kaining sarong 20 MVA, pero ongoing pa si hiling takang sitwasyon kaya itong sarong 20 MVA. Kung ma-shutdown po kita kaining duwang 20 MVA, ang apektado po kaining entire Nagas ining kabanga po kang Naga City, kasentruhan po kang Naga City ang maapektaran hanggang pong Milaor and Minalabak, Camarines Sur ang mayo po ng kuryente. Pero base po duman sa evaluation ta, ang kaipuhan ta mo nang i-shutdown ini pong sarong 20 MVA na tig-supplyan niya ining magsaysay hanggang pong Peña Francia Avenue, Tabi Radyoan Mani. Na-post naman sa Facebook page ni Kasureco 2 si Hitsura po kang samuyang power substation. Talagang naglaog na po si tubig duman sa mga linya kang sarong 20 MVA ta, kaya pinagmauta na i-shutdown po muna. Although ang rason ta itong paglangkaw kang tubig, normal po ang tingko protection ng Taigis power transformer ta mismo po. Kaya yan, pasalamat po kita at least naagapan pa and mayo pong nangyari duman sa 20 MVA ta hindi sa Villa Concepcion Power Substation. Yan. Okay. Araw mo kaya dakulon nag-aangot sa satuya kung taano data ining pagkakaigwan ng route lugo ng panahon iyo man si pag-shutdown ta kan sarong 20 MVA ta sa Concepcion. Yan. Iyo po yan si dahilan kung magkaigo kaya Tabi Radyoan Mani o maraot po ining 20 MVA ta, talagang haloy-haloy po ang ma-experience yan mawawaraan kita ng kuryente, nagkakaper ang aldaw o baka abutan pa ng bulan. May mga portion ding may mga masakripisyo sa may kasentruhan kang Naga City. Ninulit nagkaigo ng problema si power substation tayo sa Villa Concepcion. Sana maintindihan ang ginigibo po ni Kasureco 2 para man lang po isa sa tuyang mga member consumer owners. And syempre, itong mga equipment na tigpo protection ng taman kung may mga route ng panahon. May hapot lang digdi kung dahil man po daan na danyos o na apektaran ang
iyan power substation ta sa konsepsyon ta nahiling baga sa barata social media na talagang inabot ng tubig tabi kasamang Rener. Iyo po, after po na i-energize ining duwang feeders ta, ining 13 saka ining 18, nagkaigwa po kita ng testing. Base po duman sa mga testing natin sa gibo ni Kasureco 2 at sa tuyang technical department, mayo man pong nagkaigwa ng problema. Kaya dakulang pasalamat kita tabi Radzaman Mani sa mga member consumer owners na nakaintindi and naagapan po ni Kasureco 2. Ngunyan, mahapot po kita kung ano si plano ni Kasureco 2 sa ngunyan, igwa na pong araw kaining sitwasyon na sabi ko nga ni, for the first time pong mangyari na magkaigwan ng paglangkaw ng tubig baha doon mismo sa Samoyang Power Substation. Tiga-adalan tangon yan, kabali siguro sa mga kaipuhan tang gibuhon pag-aadal kung paano po maibitaran itong paglaog ng tubig baha doon mismo sa Tuyang Power Substation. Pwedeng i-elevate po langkawan itong namumugtakan kang sa Tuyang Power Transformer or may mga pag-aadal na hihanap daang ibang lugar. Kaya lang, tabi Radzaman Mani, aram tamang po baga na igwa na po kitang another 20 MBA sa San Felipe and may mga proposal pa na maglagiraray di sa Almeda, Almeda Road, ning another 20 MBA. Siguro kung ma-realizar po yan, saka po kita magibo ng remedyo o anong plano ta igdi sa Villa Concepcion dahil inaabot na talaga ng tubig. Ano po? Ano po yan? Pwede pa yan elevate tabi kasamang Rener bilang primerong aksyon sa pag-arog kayo na sitwasyon na aabot ng tubig? Saro po yan sa tig-consider tatabi Radzaman Mani. Kung magigibuhan paagi na elevate pa para at least magamit pa ining power substation pong iniyawan sa Villa Concepcion. Ano po? Tigihiling taka ang likod ka ini halos ining Concepcion pikin niya na tabi Radzaman Mani na yaon na po diyan si paglanggaw kang tubig Kaya saro po yan sa pag-aadalan kan sa tuyang board and management kang Kasureco 2 na kung paano po ini mararesolbiran ining problemang ini. Ang masureserti kita tabi Radzaman Mani dahil before pa mag-abot ining bagyong Amang, si iba pong mga lugar igdesyo sa Ninaga araw kaining sa may Liboton, Mulabe, Calawag, poon igdi sa may Zone 1 hanggang Zone 6 kan San Felipe, and sa may Ateneo nailipatan na hindi sa 20 MBA sa Concepcion sa San Felipe. Kaya kung ihilingon po nindo, dikit na lang po si sakop na nawaran ng kuryente o mga lugar hindi sa feeders 13 and 18 dahil nag-transfer na po kita ng mga lugar na nagsusupply na po ining 20 MBA sa San Felipe. Yan. So mas magayon pig-antisiparan talaga si mga bagay. Pero kung ma-elevate as in maging standard ini mga power substation, medyo magurugastos ini tabi kasamang Rener. Po, pagpuon pa lang po kang Kasureco 2, yaon na po ining power substation ta dyan sa Villa Concepcion. Ang makasayang lang ini dahil naka-establish na po si linya. And syempre, itong sa tuyang NGCP, ining transmission lines ng NGCP, yaon na po mismo duman sa lugar. Kaya mas madali, mas accessible sa gabos. And kung hihilingan mo po ang sa iyang lugar, talagang strategic naman ang lugar dahil tig-supply niya nakasentrohan kang Naga City, masarani na po si mga connection, si interconnection kan sa tuyang distribution system. Ano po? Pero kung nagbabaha na, siguro kaya po na kitang mag-ibong remedyo o ibang paagi o maghanap ng ibang location kung dahil naman ini may elevate o mag-ibuhan ng paagi ining paglalaog na kang tubig baha sa Tuyang Power Substation. Okay. So yan
duman sa mga purungot tanawaran in kuryente. Day pupugol ang sitwasyon kan Kasureko 2. Sa safety, actually, dakol man ang nagsaludo. Kung may mga nagtuyaw, igo man nagsaludo sa Kasureko 2. Ta si safety ninda, nairayo sinda sa katibaadan. Yes po. Saro pa po pala sa pakiulay mi, sa mga barangay officials, and syempre sa mga member consumer owners kang Kasureko 2. Once pong magpasiring na po ang crew kang Kasureko 2 sa indong lugar, automatic na po yan tutugutan ta o shutdown mi na ang supply kang kuryente. Habang day pa po alang kaon na maray ang level kang tubig. Dahil ikaw kaya tabi radyoman mani, nag-abot na sa location si Kasureko 2 pero day patig pa shutdown si kuryente dahil hababa pa da si level kang tubig. Kang naglangkaw na po si level kang tubig, paabot na ini sa may daghan, gusto na pong ipa-shutdown si kuryente. Dahil naman po naka-access si crew kang Kasureko 2 duman sa lugar. Dahil dahil na po kayang dalagan si auto duman sa halangkaw na tubig baha. Kaya yan. Kaya sa mga masunod pa siguro kung sakali man, dahil man hinahagad na magkaigwagiraray ng route ng panahon, yun na po ining ipa-priority ta, ining mga na-identify tang mga lugar na kaipuhan pong i-isolate tulos ang supply kang kuryente. Kaagid yan kaitong mapa-rescue, Yes po, kung tama po. saarin dahil na pwede mag-rescue, iyo po na pod. So mas marayan lakdan na yan kan Kasureko 2 amay piganti si Partulos nganing mairayo sa problema. Sige tabi kasama Grener, ano pa na mga announcement ta sa nakaaging pag-asikaso ta kaya pong nakaaging kalamidad. Opo, bali si mga nagaharapot po kung taano po mayong kuryente hindi sa may portion kang Del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, Upper Barangay kang Naga City, pon po hindi sa Del Rosario, sa may portion kang Del Rosario, Cararayan, and portion kang Pacul, San Isidro hanggang Panikwason, Carolina. May naka-schedule po kita ngunyan na trabaho hindi sa 40 MBA sa Del Rosario na kung saan po igo kitang schedule ng 8 a.m. to 6 p.m. po na power interruption. Feeder 51 Del Rosario, Cararayan, San Isidro, Carolina, Panikwason. Feeder 52 Palestina, Cadlan, Cariroyan, Tinangis hanggang po yan San Jose. And may portion po kita kang Sagurong and Milaor ining sa may Daso Milaor, Minalabak part kang Taririk, barangay Taririk, Minalabak. Feeder 53 Hardin Real, Almeida Highway part kang Triangulo, Ninoy and Cory Avenue, CBD, IBM, SMC Tinaga. Feeder 54 ini pong barangay Del Rosario, portion kang barangay Del Rosario, Kasureko 2, Montecielo, Robinson Place, Naga, ALDP Building, Marilyn Lim Building. Feeder 55, Vista Mall, GSIS, Villa Corazon, Doña Conchita. Feeder 56, Parkyang Del Rosario, Hardin Real, Concepcion Grande, and City Hardware. Yan. Ang rason po kayan, ito pong sa tuyang regular na maintenance kan sa tuyang 40 MVA power transformer na yaon po igdi sa laog po mismo kang sa tuyang main office kang Kasureko 2. Yan. Pero sa bagong agaman, approximately 15 minutes duration kang sa tuyang power interruption from 8 a.m. to 8:15 a.m. And at san guaman makaka-experience man giraraning another 15 minutes from 5:45 p.m. to 6 p.m. Ang feeder 12, feeder 15, feeder 13, and feeder 18. Gustong sabihin po ining mga feeders po na nabanggitan ko, yun po yan sinag-supply sa Naga City hanggang pong Milaor, Minalabak. Nawaraan sila ng kuryente so bago po kumus menos 8 a.m. Duration kayan 15 minutes, and at siya na hapon man mawawaraan giraray sila ng kuryente from 5:45 p.m. to 6 p.m. po. Iyo po yan na tabi-radyoman mani ang sa tuyang scheduled power interruption ngunyan na pagkaaga.
angon niya na daw po ini. Yan. Okay. Igo lang din concern na hali po ki Attorney Henry Brigara, no? Sige po. Good morning po. Yes. Good morning ki Attorney. Nakikiulay, kumbaga dapat kung ma-power interruption, bako sana sa Facebook ang anunsyo. Pagimanda sa mga barkada ta sa radyo, tabi kasamang Renner. Power interruption, iyo po, na i-forward naman yan sa mga kairibata sa mga station kang radyo. Kaya lang, ang konsiderasyon kay ADN na nagiging problema itong mga unscheduled. Ano po, pag sinabing unscheduled ito, or emergency power interruption, talagang di kita makaka-disseminate kayan prior pa na mangyari po itong pagwara ng kuryente. Saka itong momentary, ano yan? Yan, mga momentary, araw kayo itong mga automatic load dropping kang NGCP na biglaan pong mawara ang kuryente, mga pirang minuto, tapos mabalik. Mga araw po kaya na data talaga, magiging data kontrolado, na biglang mawara, ninuli po nga na may mga dahilan man yan, tapos mabalik iraray. Pero kung mga naka-schedule na power interruption, automatic po yan, tabi radyo man disseminate yan dahil may number of days kita na kaipuhan mailuwas po ang announcement before pong magkaigwan ng power interruption. Pinaka-minimum takayin 3 days po before na magkaigwan ng power interruption. Okay. Nakaka-disseminate po kita kayan. Kaya lang, talagang igwa man po talagang mga member consumer owners talagang minsan po talaga na nadadangog siguro or po nababasa sa Tuyang Kasoreko to Facebook page ang mga announcement tabera diman. Correct. Iyo. Pasa lang ta ipapaabot at tulos sa mga panadangog ano. Anyway, kuya niyan, positive yan reparo ni Attorney Henry Brigera. Thank you po kay Attorney Brigera. Okay. Text man po yan sa si Attorney. Yan. And good morning kay Attorney Henry Brigera. Aki pa ako tabi radyo man mani, pinmi ko na nadadangog. Nadadangog ta na yan, ano? Sa radyo, aram ko may programa yan dati. Nalingaw lang ako sa istasyon eh. Yan, para dahog man kita kayan kaya ito. Aki pa si Lolo. Yan. Si Mama yan, nadarang man kaya. Correct. Kaya regards Attorney Henry. Ay, pasalamatan doon pala si Sir Nap Manhente. Yan. Oy, iyo si Sir Nap. Manhente Beach Resort. Yan. Ay, garo nakaabot ka duman Dahil nahiling ko lang si picture mo. Iyo. Yan. Thank you kay Sir Nap sa iyong misis, kay Madam. Kuyang kami Bilog Barrio Azul. Ayan, Barrio Azul Cafe. Ayan, para raw balatan, ano? Para raw balatan. So may mga plano pa dyan, bahala na kamo. Importante magayon ang lugar, asin akomodasyon, ano? Anyway. Okay. Tabi na Juan Manny, may saro pa kita na papag-orolayan ko niyan. May oras pa man. And may ikitang guest na yan. May ikitang guest. Okay. Baka next na lang Friday. Ayo. Okay po. Manunungod po duman sa naipaluwas na advisory po ni ERC, Energy Regulatory Commission, nakaagi pong March 31, 2023. Bali po, igo pong bagong Republic Act ining 11552 na ang title po kay ini an act extending and enhancing the implementation of the lifeline rate, amending for the purpose of section 73 of Republic Act number 9136, otherwise known as Electric Power Industry Reform Act of 2001. Initabi Radzuman Mani, mananungod po ini duman sa tuyang mga lifeline, mga lifeliner. Pag sinabi kayang lifeline rate, yun po yan si subsidized given to the qualified marginalized end users. Define ka ining section 73 kang IPIRA law. Ano po? Ini pong bago pong ining kasuguan sa to o Republic Act,
may mga pagbabago, may mga amendments manunungod po duman sa nakaka-avail ka ining o ining sa tuyang mga lifeliner na inaapod. Bali magayon po ini tabi ra man mani dahil natataanan po ng mga discount si mga member consumer owners na kung saan nagka-qualified po igdi sa mga dokumento o si mga requirements na kaipuhan isumitir sa satuya or itong mga nagkukonsumo ning may mga bracket kay ini tabi ra man mani may mga bracket siya na kung saan kung maglaog ka po duman si sa imong kilowatt hour consumption sa laog ning sarong bulan, automatic ka pong makaka-avail ka ng mga diskwento na once pong maglaog ka duman sa sarong bracket na ito, may equivalent po yan na percentage na automatic pong mababawas sa imong binabayadan na konsumo sa kuryente bulan-bulan. Siguro ang mga detalye kay ini tabi ra man mani dahil sa ngunyan po kaya mahalat pa po kita kung paano po si magiging mga proseso kay ini. Although si ERC nagpaluwas na po ni advisory na kaipuhan ta na pong i-disseminate ining manunungod po sa Republic Act 11552 ining extending and enhancing the implementation of lifeline rates. Si mga ibang detalye pa kay ni siguro may ginigibuhan ta lang ning mga infographics or infomercials kung makumpleto ta na po yan sigabos po na ma-qualify duman kabali na kaya tabi ra man mani itong mga 4-piece beneficiaries. Bako na ini itong dating once na maglaog ka po duman sa bracket na na-approve ni ERC igo kay hindi tabi ra man mani ning 15 kilowatt hour below ang sa imong kilowatt hour consumption, automatic pong igwa ka ng 50% discount sa imong babayadan na konsumo sa kuryente bulan-bulan. May mga bracket man siya 16 kilowatt hour to 20 kilowatt hour igwa mo siyang equivalent na 40% discount and 21 to 25 kilowatt hour igwa man po siya ng 30% na diskwento and igwa kita ng 26 to 30 kilowatt hour igwa kita ng 20% na discount 31 to 35 kilowatt hour na consumption mo sa laog ng sarong bulan igwa kita ng 10% discount 36 kilowatt hour to 40 kilowatt hour igwa po kita ng equivalent to 5% discount. Dako lang bagay na po ini duman sa mga nagkukonsumo po ning hababa sa 40 kilowatt hour may equivalent po yan ng diskwento base po ini sa advisory ipinaluwas ni ERC. Although ining mga lifeliner bako na po ining bagong yan kaya lang duman po sa joint resolution kang Department of Energy and Energy Regulatory Commission DSWD kabali na po itong mga 4-piece beneficiaries. And kaipuhan naman pong iproseso itong sa indang mga requirements o kaipuhan ma-validate araw po kayo itong ginigibuta sa senior citizen discount na annually nagkakaigwa po ng pag-renew ang sa indang application sa satuya. Siguro si iba pa mga detalye kay ini daradakula medyo alalawing pong discussion ining manunungod po idi sa Republic Act 1152 tabi ra man. Siguro ang tabayanan na lang may post mo yan sa Kasureko to Facebook page as in pwede ta mapag-urulayan sa masurunod na programa tabi ra man. Dakulang bagay po ini sa satuyang mga member consumer owners lalong-lalo na itong may hababang konsumo siguro ang 15 kilowatt hour below estimate ko lang sa rate tangon yan more or less ang binabayadan niya is nasa 250 to 300 pesos yan. Sangon yan igwa man kita kayong pinapasunod na pero sangon yan kaya na ining sa bagong advisory ni ERC may mga dokumento na pong kaipon isumitir bago po maka-avail ka ining lifeline rate na inaapot o ining mga lifeliner kung paano po maka-avail kay ining diskwento po. Okay, pwede tayo i-record tapos
maipaliwanag o madiscuss na sa masunod na programa. Sa masunod na Biyernes. Okay? Yan. Pigiling tarigdi itong mga concern tabi kasamang Riner para po sa Maray na Aga. May scheduled brownout po today, Zone 2, Del Rosario Naga. Pero kabali sinda tabi. Kabali po, Del Rosario Naga. Nung aldaw ang seminar sa pagpakabit ng kuryente, si bagong mapakabit. Saan pong lugar tabi radyo man? Taga San Magayon Jose, kung kumpleto Milaor. address. Ano po? San Jose, Milaor sinda. Milaor. Milaor, igdi po sa Naga City. Tuesday and Thursday po, 8 a.m. to 10 a.m. Okay. Magdala lang po ng valid ID. Okay. Kung gusto niya man sa pili, kung harani po siya sa pili, Wednesday po, 8 a.m. to 10 a.m. Yan. Magdala man giraray ng ID. Valid ID. Okay. Surabaya, no? May brown Surabaya brown out. So duwang business 8 a.m. to 6 p.m. sa Rabella. Kabali po. Sige. Tabi kasamang Riner, ano pa mayo man ibang nadanyos na mga postikang kuryente. Iyan si Apot Tigdi. Tabi kasamang Riner. Po. Mayo man kita. Sana mayo man dahil si Kasureko to kaya aram tamang baga hanggang mga sitios and upland and paraplang barangays po ang sinusuplenta ng kuryente. Sa kanyan po ongoing si assessment kaya itong mga danyo sa iba pong mga lugar na talagang may mga porson kaya na baka man makusog si Duros, pero may mga lugar na makusog ang Duros, may kaibang uran. Duman man nagkakaigwa ng minsan problema o dahil sa linya kang kuryente. Sa ngunyan po, may pa sa tuyang na ipo-forward na nakulang danyos po kaya itong nakaaging kalamidad. Sana may man, kung igwa man, ma-remedyohan tatulos, mag-ibuhan taning paagi. Mga minor sa naman tabi radyaman man, ang pinaka-concern taigdi, si safety kan sa tuyang mga member consumer owners doon sa mga binabahang lugar. Next week pala na tabi radyo man mapuuna naman si sa tuyang reading period. Tama. May Apot Tigdi tungkol sa purutulan, Sige. Purutulan ongoing and sa tuyang massive disconnection. Dahil man kita nang pupundo kayan. Lalong-lalo na si may mga pagkakautang na nagkakapirang bulan ng tabi radyo man. Yan, kaya mag-settle kita, dahil na kita magalat maputulan, bayad kita kan sa tuyang mga bills, power bills, bulan-bulan, o kung may others kita, magpasiring na sa opisina ng Kasureko to. Pwede man kita makiulay kung ano po ang sendong magiging arrangement kang collection head, mananungod po sa sendong mga arrears. Ano po? Yan. Ano ang Kasureko to? Dahil man binaha. Mga concern man kan sa Kasureko to, hindi sa laog dahil man mainganin tubig kami. Yan. Ang problema yung tubig and bigil sa bahala ng MNWD kayo. Yan. Kulang kita hindi sa main office na ng tubig. Lialay ng problema yung determining warang tubig. Sa mga concern, saan tabi pwede mag-contact, lalo na po sa area Kanaga? Pag-abot po sa concern sa kuryente, kung may mga kahaputan kita, yung connection man yun, kung ano pa man, pwede magpasiring sa opisina ng Kasureko. Yung kita ng complaint office, kung may problema sa kuryente sa metro, bukas ba yung sa tuyang metering, second floor ka engineering department, MSD, doon sa inyo connection, ISD, MSD, yan. Or kung may mga concern kitang gustong ipaabot, o tuyang general manager, bukas mo po ang Office of the General Manager from 8 a.m. to 5 p.m. po yan, Monday to Friday, 8 a.m. po 5 p.m. po. Yan. Kaya pwede man magdiretso sa opisina kay Public Information Officer, opisina kay Public Information. Perming open yan, Iyo po. Kailan nag-iikaw baga kita yan. May echo. May echo kita. Pig direkta ko na tangarig matik dit na oras na sana. Okay?
Na-discuss na po itong reading period ni Kasureco. Tumapo ng kitang April 19. Ang duration kayan hanggang katapusan po kayan ng bulan Abril. Si mga naghahalat po pala, mga nanonood duman sa tuyang power rates. Okay, nag-e-echo talaga yan. Ayo, may aniningal. Di ba ka Okay na tayo, Radyo Manmani? Ayan. Okay. Sige, okay. Okay po. Si mga naghahalat po kaitong sa tuyang power rates, ngunyan na bulan ng April 2023, April 19, 2023. Itong kalakawan po kan sa tuyang General Managers Energy Regulatory Commission sa Metro Manila, manonood po duman sa issue na naipaabot po sa tuyang kooperatiba kaya itong nagkaigo po ng dialogue ang opisina po kang dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo. Naimbitaran po ang ERC di sa Naga City and si declaration po ni ERC sa paagi po kang chairperson ninda si Attorney Dimalanta. Si update po ko ito, bali naisumiter naman po ni Kasureco Tugabos si mga dokumento. Inot na inot po, igwa kitang manifestation ng Ginibo. Naisubmit na po yan kang nakaagi pong April 13 sa paagi po kang electronic filing. May mga attachment po naman, si board resolution, si mga approved na power supply agreement sa paagi po kang provisional authority, and si mga decision po ang ERC mananungod po duman sa kontrata ni Kasureco 2. Naisubmit na po yan, complete na nagabos si mga dokumento po na yaon kay Kasureco 2 para at least mahiling ni ERC sa iyang pagdidesisyon na mga valid po gabos si kapot na dokumento ni Kasureco 2 mananungod po duman sa mga kontratang tiglaugan ni Kasureco 2 kay Masinloc, AES Masinloc, and kay San Miguel. Naipresentar tagabos si dokumento, naisubmit, naisumiter ta na sa ERC. Ngunyan po, mahalat na lang po kita ng desisyon ni ERC. Dahil po mabago ang stand po ni Kasureco 2, mananungod po duman sa tuyang mga kontrata dahil iwa kitang nakakaputan na aprobado po ni ERC. Dahil po talaga expire ang kontrata ta. Pero kung ano man po ang magiging desisyon ni ERC, mananungod po duman sa mga naisubmiter ng dokumento na kompleto po na naisubmita sa opisina kang ERC, sa opisina po ni Chairperson Dimalanta, masunod po kita. Yan. Kung makahabol man po yan, ngunyan ang bago mag-abot po ining reading period, magiging desisyon ni ERC duman sa mga naisubmiter ng dokumento, pwede pong magbago ang satuyang stand, tabi Radyo Manmani. Pero pending po ka itong desisyon ni ERC, habang Mayo pa po magpapadagos po itong satuyang sinusunod na kontrata, tabi Radyo Manmani. Correct. And yan stand na yan kan Kasureco 2. Nako ata po na talagang may lakdang may statement hali po sa management. Yan. Baka ipahiling tato giraray Sige po. Bali nagpi-prepare lang po kita ng manifestation man itong naisubmita sa ARC para at least may araman man sa tuyang mga member consumer owners and sa mga supporting documents, lalong-lalo na itong provisional authority na tinauso sa tuya na may approve po naman na dahil po expire ang sa tuyang kontrata nating susunod hanggang po ngunyan tabi Radyo Manmani na may pa pong desisyon si ERC na final approval po kaya itong mga kontrata ito. Okay. At least maintindihan ka na publiko na may mga lakdang ang Kasureco 2 dapit yan. Anyway, maray man to nagbisita ang ERC tabi kasama ka rin. Anyway, sa mga
iba pang announcement next week igwaning ining week na ni Sabado Domingo. Igwa pang mga interruption pigahapot digdi so bago pa. Okay, interruption. Power Next interruption. Bali po pala itong nakaaging schedule takota kan suod ma April 13, 2023 sa Feeder 12. Tig-postpone po muna ito kasuod ma. Siguro may reschedule ito next week tabi radyo man. Ang apektado man lang kay ito ining sa may portion po kang Blumentritt ining Blumentritt Street portion kang M. Castro po. Iyo po yan si 9 a.m. to 6 p.m. kuta kasuod ma na power interruption ta. Kaya lang tig-postpone. I-reschedule siguro yan by next week na tabi radyo man. Okay. So yan. Kung may mga iba pang concern pwede man ipaabot po sa tuyang hotline kang NX. I-record na lang po si iba pang mga concern. So yan, tabi kasamang Rener, maantabay pa kita kang ibang mga lakdang kan Casureco 2. Pero may mga baha pa bagang lugar ngunyan na agihanta. Paragos lang po dyan na nakamonitoran sa tuyang Casureco team, tabi kasamang Rener. Iyo po. And kung may mga nahihiling po kamo na talagang delikado na po na linya kang kuryente, pwede po kita mag-upload sa mga hotline numbers ng Casureco 2. Yan man po yan sa tuyang Casureco 2 Facebook page. Pwede ta pong ma-access po yan tabi randuman maning. And nasaro pa pala, malilingawan ko pa sinangyari po kang Good Friday. Iyo. Pagkakakuryente sa Panganiban Drive. Yan. Malilingawan ko pa Mamundo ito. Good Friday po ito. Bako po itong empleyado ni Casureco 2. Yan. Nakulong kayo nagluluwas na bareta na empleyado po kang Casureco 2. Ito pong nakuryente po duman, bako pong official ito na trabaho, matrabaho ka sa linya kang kuryente o bako po itong lineman ni Casureco 2. Nagkataon lang siguro na may maraot man intensyon magsakat po duman sa mga kable kang telcos. Data aram si Mayor na katuyuhan, ini kaya base lang sa mga barabareta na napapaabot sa tuya. Ang nangyari po, nakaduta po itong taong ito, itong lalaking ito, duman po sa secondary line ng Casureco 2, tabi radyaman man. Nagkausap po ng pagkakakuryente, pero sa parte po ni Casureco 2, tigihilingtan na bako po itong tao ni Casureco, bako pong official ang trabaho na ginigibo ko ito naman sa linya kang kuryente. Nagkataon lang po nagkaigwan ng aksidente. Nakaharani siya duman sa secondary line. Po. And iba ng urulay pag sinakat mo na ang poste, dahil man sa pagbasol-basol pa. Iba na yan. Kaya may di miya na aramot siya nagagi. Pero duman sa police blotter kaya nagsakat ito duman sa street light siguro. Kung tanong nakaabot duman sa tahaw, ang tinampo, yaon sa taas kang mga kable. Yan, pero po yan ito yung inaaram ba gano'n yan. So, ibitaran po ang arog kayo na sitwasyon. Dahil na yan kaput kan Casureco 2 tabi sa mga Rener. Iyo po. Kang ipaabot sa tuya si concern, itong bareta, automatic man po nag-responde po si crew kang Casureco 2. Para at least ma-isolate itong lugar, may ibaba po itong nakuryente. Yan. So delikado po and nakakamundo. Ang pakikidumamay na lang. Pakikidumamay man po ang Casureco 2 sa pamilya po itong nagadan po. Okay. So yan, mag-ingat po ang lambang saro. So yan, tabi kasamang Rener. Oras okay. lang kan Casureco Urachan. Okay, 1 minute na lang siguro yan. Okay na. Thank you po sa gamos na nag-antabay sa tuya. Ngunyan,
ini pong manunungod po idi sa bago pong Republic Act, ining manunungod Republic Act 1152. Ayan, inguahon mo po ini na mapaintindi po sa gabos ng mga member consumer owners and mga possible pong beneficiaries kaining or mga lifeliner na mga possible na pwedeng maka-avail kaining subsidy po kaining gobyerno. Yan, thank you tabi ra duman man sa oras. Ayan, kay Balantang IMJ, yung nagdisi Ian sa si Jean, kay Radyoman Ray, naka-duty ko niyan. Yo. And since sa gabos po na nag-antabay ng mga member consumer owners, members kang board, kang Kasureco 2. And may bago na kitang director, si Director Wilson De Castro. Yan. Siya na. Yan. Ang kanaman. Yan. Okay. Siniba po pong pag-iriba sa Junta Direktiba kang Kasureco 2 sa pamamayokan sa tuyang board president. Yan. Director Gay Pabines. Yan po dyan si Director William Basmayor, Director Chamcoco, Director Ojada, Director Rosin, yan. Si Director Del Moro Santa Ana, Director Santa Ana, tapos si Director June Cornelio, yan. Director Kanaga. Kumain naman kita na lingawan. Lingawan pang Naga. Kompleto na ngunyan ang directors. Ay, gapan saro. Bombon. Yan. Kulang na lang kitang saro. Ay, si Director Abyog, kang Tinambak. Correct. Kaya, thank you sa satuyan pong... Yan, okay. Tabi Radyoman Manny, thank you sa oras. Sinao sa Samuya. And sa kapos na nag-antabay po ngunyan pagkaaga. Sa ngaran po, kamanemento kang Kasureco 2. Sa pamamayo po, ang Samuyang General Manager, si Mamilat Candia, at sa Junta Direktiba, sa panginganot po, ang Samuyang Board President Director Gay Loreto H. Pabines, ini po si Rener Pupa Bukay. Magiribanan kita sa masunod na Biyernes ang Satong Kooperatiba sa Radyo. Thank you po and God bless po. Mga kasama, yan po ang edisyon kan sa na naman na programa kan Kasureco 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo with the Public Information Officer, spokesman, Mr. Rener Pupa Bukay. Mga kasama na liwanagan kita kan mga isyo. Hali sa Kasureco 2, idiman sa parte kan DWNX, nyaon dyan sa linya. Sa lado technical si Radyoman Ray Gomez. Ako man po, si Radyoman Manny Basa, IMG. Thank you Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak, RMN, Radyo Nationwide. Masunod na UNC. Mabalos kan sa indong pag-antabay. Happy weekend. Di magtatapos Pangakong Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.